Bayapsong phaidi hwnkhe chwng haino hai teisa job notification kwtal nailaina, Indian Army Recruitment 2021, 135 TS Technical Graduate Course, TGC 135, July 2022. Phaidi hwnkhe o jaga o bongni name, company bumung nailaina, Indian Army. Total number vacancies tongo 40 ta. Erpore borokni post ni bumung khai 135 TS Technical Graduate Course, TGC 135 hinjago. Bayapsong oro education qualification nango degree ENGG. Hwnkhe o jaga wngkha all Indian borokno apply khaimanai. Last date hwnkhe 4 tarik 1 mas 2022. Hwnkhe norok jodi oro job apply khaina muchung khai, o website o habwi norok visit khaidi, hwnkhe norok o jaga o saimanai jara rina muchungnairok, jara interest tongnairok norok o jaga thangwi visit khlaidi, o website o thangwi, hwnkhe norok manana. Hambai.